Táimid ag rialú an cainéal seo anois, déanfaidh Cad as Gaeilge aon rud a deirimid leis a dhéanamh as seo amach. Sea, ghoid sé seo go seodra sa bhfís deireanach, ach cár cheap sé go dtéann an t-airgead sin? Isteach inár bpócaí, gan dabht. Fáilte go dtí domhan na coireachta. Seo domhan gránna agus dorcha. Inniu bhí ar Cad as Gaeilge crystal meth a chócaráil. Bhuail sé le cúpla cara sular thosnaigh siad ag cócaráil. Bhí fear ann darbh ainm Jesse Pinkman. Níor stop sé ag rá an rud seo a leanas. Bitch! Bhí páirtnéir aige darbh ainm Walter White. Fear an-chliste ab ea é, ach cheapfá go raibh an tochas istigh ann. Chaithfear mé a mharú chomh maith. Ní raibh aon dul as ag Cad as Gaeilge ach an meth a chócaráil é fhéin. Bhí an dá phríomhchócaire marbh agus bhí an-chuid drugaí ann fós le déanamh. Má theastaigh ó Cad as Gaeilge airgead a dhéanamh, bhí a fhios aige nach raibh aon rogha aige ach an meth a chócaráil. Is cuimhin liom é ag rá ag an am, Sea, beidh an meth is fearr sa Ghaeltacht againn anois, beimid saibhir. Huh. Is dóigh liom go raibh an iomarca muinín aige. Le ceart, ní raibh cliú aige cad a bhí sé ag déanamh. Lig sé air go raibh sé cróga, ach taobh istigh bhí sé ag crith le heagla. Bhí deatach na ndrugaí i ngach áit. Chuir sé seo mearbhall ar na cócairí. Bhí na gardaí lasmuigh agus bhí sé soiléir nach raibh na scileanna ceimice acu chun an job a chríochnú. Ní bheadh aon duine ag soláthar meth don Ghaeltacht anois. Sa deireadh, phléasc an obráid ar fad suas. Bhí tine i ngach áit agus dhóigh Cad as Gaeilge i dteannta m'airgid agus drugaí. N'fheadar an bhfuil sé fós beo ach má tá, abair leis go bhfuil jobna le críochnú aige. Drugs are bad, okay.